Halo semuanya, apa kabar? Semoga kalian semua sehat-sehat ya. Selamat datang di channel Haris Mokarizo. Di video kali ini saya mau bahas tentang Logitech K380 Multi-Device Bluetooth Keyboard. Di sini saya penasaran gimana sih feel-nya pakai keyboard ini. Sama seperti keyboard K480 ataupun K375S, keyboard Logitech seri K380 ini juga bisa dikoneksikan ke 3 gadget berbeda. Karena keyboard ini pinjeman, jadi saya nggak ada sesi unboxingnya ya. Karena saya dipinjemin unitnya aja tanpa box. Oke, langsung pertama kita bahas dari fisiknya dulu. Untuk materialnya ini terbuat dari plastik yang cukup berkualitas. Selain warna biru seperti unit yang saya review ini, ada juga warna hitam, rose atau pink, dan juga off-white atau putih. Terdapat tombol power pada bagian samping kiri ini. Dan saya suka penempatannya di sini karena nggak perlu repot membalikkan keyboard hanya untuk menyalakan atau mematikan keyboard. Kemudian, di samping tombol power terdapat lampu indikator power yang akan menyala sebentar sesaat setelah keyboard ini dinyalakan. Pada bagian bawah terdapat slot baterai. Keyboard ini menggunakan 2 buah baterai ukuran A3 yang diklaim mampu bertahan hingga 2 tahun. Keyboard Logitech K380 ini hanya menggunakan koneksi Bluetooth, jadi tidak disediakan dongle untuk konektivitas wirelessnya. Tapi saya rasa saat ini Bluetooth sudah cukup umum ada pada berbagai perangkat komputer, tablet, ataupun smartphone. Proses pairing pun sangat mudah, cukup dengan menekan tombol 1, 2, 3 ini, ditahan selama 3 detik. Kemudian setelah lampu indikator di sini berkedip cepat, kita tinggal mencari Bluetooth keyboard ini di Bluetooth Preference atau setting pada komputer atau handphone. Dan gak pakai lama, langsung tersambung. Apabila sudah di pairing, proses perpindahan koneksi dari device satu dengan yang lainnya hanya tinggal menekan tombol 1, 2, 3 ini. Waktu yang dibutuhkan untuk perpindahan device pun bisa dibilang instan. Feels penggunaan keyboard ini membuat saya kaget. Ternyata enak dan empuk tombol-tombolnya. Selain itu nggak berisik lagi. Ditambah traveling touch-nya tidak terlalu dalam dan jarak antara touch yang satu dengan yang lain tidak berdekatan. Bisa saya bilang keyboard ini mirip dengan keyboard MacBook Pro seri Retina Display untuk feels penggunaannya. Saya juga sempat mencoba menggunakan keyboard ini untuk main game CSGO atau Counter-Strike Global Offensive dan cukup nyaman. Walaupun dengan koneksi Bluetooth bisa dibilang saya merasakan tidak ada lag sama sekali. Untuk kelebihannya, yang pertama adalah menurut saya desainnya minimalis. Kemudian feels penggunaannya enak, empuk, dan tidak berisik. Kemudian kelebihan berikutnya adalah multi-role, bisa dipakai di laptop, tablet, atau handphone dan lintas platform pula. Bisa di Windows, Mac, Android, dan iOS. Kelebihan berikutnya adalah dimensi cukup ringkas dan bobot tidak terlalu berat, juga tidak terlalu ringan. Pas. Kemudian banyak pilihan warna yang menarik. Selain itu tombol power pada bagian samping jadi memudahkan untuk on-off device ini. Untuk kekurangannya menurut saya, tombol perpindahan koneksi jadi satu dengan tombol F1, F2, dan F3 di bagian atas kiri ini. Tidak disediakan tombol tersendiri. Kekurangan berikutnya tidak disediakan holder HP atau tablet secara terpisah pada paket pembelian. Kemudian tombol caps lock tidak ada indikator apakah sedang on atau tidak. Akan sangat membantu sekali apabila terdapat indikator lampu LED kecil misalnya yang menyala ketika caps lock sedang on. Kemudian kekurangan yang terakhir, menurut saya tidak ada backlight keyboardnya. Saya sempat menggunakan keyboard ini di ruangan yang minim cahaya karena nggak ada backlight membuat saya sedikit kesulitan. Kesimpulannya, keyboard Bluetooth Logitech K380 ini bisa dijadikan salah satu pilihan apabila Anda sedang mencari wireless keyboard dengan koneksi Bluetooth. Dengan desain yang minimalis,
ukuran yang cukup kompak, dan tidak terlalu berat. Keyboard ini bisa dibawa kemana-mana apabila Anda memerlukan keyboard full size untuk mengetik pada tablet atau iPad misalnya. Nah, sekian dulu video saya kali ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua. Jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe agar channel ini bisa terus berkembang. Sampai jumpa di video yang lain. Terima kasih. Dadah.